Asinibingelele babukeli namhlanje na ehlelweni ihlelo Young Climber. Namhlanje na babukeli siye sayofuna lijala elincane lelima mbamba. Hayi umuntu ukuthi nje uyenda yenda lijale lithi malibeke indzaba nawe uve ukuthi hayi man, kukhona liswati lelingalima kangaka lilodwa, hayi nokuthi libambisene nabonsondonzima, lona nje lodwa nje lilinqane lingaka. Sihambile lana sayofuna Banele waka Bennett, lijaha leselilime iminyaka nyanyana, lakhicita kani phela lifunzile. Salibuta ukuthi labafunze ngangawe balimelani, kwentiwelani lokuthi uthi ngekufunza kangaka bese soyalima. Kutawuba khona ke asicocela, asichazisela konke lokho namhlanje na ehlelweni Banele waka Bennett. Babe Bennett, umuntu mhlamba akabonga ukuthi ube kanye nathi ehlelweni. Mhlambe nje futhi si mhlambe mawungathi nje usifake esithombeni. Lijale elincane lelinjengawe lifika kanjani nje kutheni latiwe ngokuthi lingumlimi, kanti thina esigathi ukuthi kumbe kube ulethe babo wakho kumbe babo lomncane kumbe nje umuntu omdzala, kuya ngani sikhulume nawe watiwe ukuthi vele ungumlimi, ufika kanjani lapho? Angibonge baba Hlatshwako, ngibonge nelithuba ukuthi nami ngibe la, ngivusele nembukele ekhaya. Umbuto wakho ngilomuhle baba Hlatshwako. Kulima ngingasho ukuthi nangisakhula bengasi into bengibuke ngazuthi into lengitayenda nangikhula. Ngakhula mine athi make lo ngidalako, hawu toba ngidokotela wami lo. Abuke ama grades ami ka grade 1, grade 2, grade 3, athi hayi lokhu kuyoba ngidokotela nakhona. Ngekuhamba kwesikhathi ngasuke ngaba exposed emhlabeni, kusebenza ngemhlaba. Ngisesemncane, ngoba ngikhumbula kahle nje, ngiyakhumbula 1999 ngaqala kufuya tinkukhu temacansi. 1999 ngisese primary. Ngifuyele egarage ekhaya. About 50 layers tinkukhu temacansi. Saqala ibhizinisi lapho kancane kancane, ngale ngemuva sihlanyela ibolettis nespinach, sithengisa abantu lebengcabo. So ngisho ukuthi luthando lwe-agriculture noma lekulima vele ngaqala kashana. Ngekufunza ke ngathi nase kumele ngiye university ngayenda i-decision yami. Ngathi mine ngiyachubeka kwenta tekulima. Nakhona lapho before ngente le decision leyo, le period yekucetha i-high school ume before yonke ne-university yangi-expose kakhulu ku-agriculture. Lapho khona bengi-involved etinkulubeni, bengi-involved etinkukhwini, bengi-involved etinkomeni, bengi-involved nasempileni. Lokho vele kwangenda ukuthi cha mine Banele sengiyachubeka ngiyonda agriculture university. Nangifika e-university ke bathi angikhethe ke ukuthi ngingena kusiphi stream. Ngabathi sengiyabuka kunabo agronomy, kunabo horticulture, lapho khona soba specific. Ngathi mina ayi mina ngoba ngiyayithanda nale politiki, ngathi hayi ngidawenda i-economics in agriculture. Lapho khona ubalatula ukuthi bendani kuyayenda yini imali lo. Angakhetha kona ke, hawu ever since vele ke angizange sengibuke emuva. Well nalokusho ukuthi ke nawuphuma e-university ufuna kuqashwa. Umlomusha phela ufuna kuhlala e-office ufake tie. Yes, nami ngawuthola umsebenzi wami nangithenza kucetha e-university. Ngathuthukisa bosomabhizinisi ikakhulu labe agriculture. Utibute ukuthi hawu kepha mine lo ngiyayadla agriculture angichubeki ngani nayo. Ngathi nangiya esikolweni ngiyofunza i-masters yami e-University of Stellenbosch. Ngacocela lo munye umngani wami uthi yathi ukuthi the day ngigcina faka tie, the day ngicetha graduate i-masters yami. Ngathi nangibuya la khaya ngathi hawu umqashi uyongicasha nje ngoba naku ngiyaqasheka. But umqashi isibili usemhlabeni lakini. Okay. Ngacala lapho. Asesibrike kancane, Bennett, singagijimi. Wenda i-masters, masona le master, songqongqoshe, songmaster, thina ke sesigathe kuthi ufuna ukugijima mbamba ke uye kamlungu uyoveda emaphepha akho. Lo munye utawuthi, "Hawu, what a waste! Uthole liphepha lelisinza kangaka bese uthi, awu, ngitalibeka nje bonzeni, makukhona loqangise kukhona la ngingamsita khona ngalo lelo phepha, ngiyawumsita, but mina ngesingimi ngibhekela emhlabeni." Kwentekeni lekhabo master ukuthi ubese uyabona ukuthi hana ngifuna ilokhwanja ebumnyameni? Yini lokwabe sekuvula mbamba lamehlo ukuthi nve ubone lokuthi hayi, mina sengiyoqashwa ngumhlabathi? Babehlatshwako, imfundo kumele isivule ingqondo. Imfundo iyakhelwa ukuthi isivule ingqondo sibantu. Ngathi nangiyokwenda i-masters yami, nangicetsa nje, ngatibona ngivuleke ingqondo kakhulu. Ngathi nangiyocashwa ngibuya ku-masters, ngabona lokuthi uyati, ngicashiwe lana, kepha kuningi lengakwenda nyalo. Ngi-exposed etintweni letiningi kakhulu. Nawuya ke le esikhwahlandi, ngilapho khona ubona ukuthi umhlaba wentiwani khona. La ngoba mina bese ngi-exposed kuyo yonke le value chain yetekulima. Lokufaka ekhatsi i-financing. Ngathi nangibuya ngathi, cha, no, angeke ungilungele mina. Ngoba nangiye masters, angifuni ukuqamba imali, nangiya ku masters bengigase ukuthi bengifuna nje umcashi lothide ukuthi hayi, liphepha leli ngiyakunanga umcashi nangiya. Ngathi nangibuya ngathi ngiyam-approacha lo mcashi, wathi, "Ha, Bennett, singakacashi, but hayi, siyakubona." Hayi, ngathi, ah, la ngitawuhlala lishonile. Kungcono ke, hayi, ngabathi ngiyabuka lo mdzala, I think umuntu omdzala ekhaya abe nemaplazi nje, ahleti tinkomo kuphela. Nakenta umbila nje kancane. Nakenta emaveji kancane. Ngathi mina, cha, ngicela songiphe nangumhlaba nami. Ngaqala ngema hectare langu 12. Ngalanza abangani bami eSouth Africa, bangilulata, bangifaka in terms of ukuthi inhlanyelo ngiyiphi le kahle. Inhlanyelo yami ngayilanza esikhwahlandi, yona lethengiswa khona la kaNgwane. Lapho ngizama ukunciphisa tindleko tami. Bangidilivela, ngayifaka inhlanyelo, yenta kahle kakhulu on my first year. Iminyaka noma kucala 12 hectares lapho. Hayi, usavuna, kwaba kuhle, kwaba njeyana. Ngase ngimixe emakethe, mina emakethe yami ngimixa kunaba laba labalima kudla kwetilwane. Labathi ma feed millers ngesiNgisi. Bajabulela umkhicito wami, bona nabalanza eSouth Africa balanza iGMO. Mina la kaNgwane ngikhicita i-non GMO maize. Ngathi mina, awu phela bonkosi, nginiketeni lokungathi kuthe caca phela mina. Ngoba ngiphile mbamba. Mina ngiphile mbamba. Ubanika amaseko amathathu. Ngibane amaseko amathathu. Awu ba shem, bantu benkosi, awu, bakuthanza lokho, banginida vele imali lephilako. Bengifake 50-50, umbila lomhlophe nembila losankalala. Umbila lomhlophe ke ngiwuthengisa esiveni nje labengcako lengaseplazini, nakhona ngenta imali lenhle. Hayi, ngathi lo mnyaka lotako ke lo wengidlula loyo, ngathi asenginyusa nyuse lo mkhicito wami. Ngalanza tigulumba, ngavula umhlaba, I think ngavula about 30 hectares now. Ngoba ngasuka ku 12 ngaya ku 30 hectares. Lokunamhla ngikhuluma nje ngenda 112 in total. 112 hectares. Bonke umbila lo sangalane. Ngawukhethelani sangalane? Sangalane siyakhicita. Sangalane naso simix emakethe, side letincabelwane. Kuthi awu, sithola lidvoye, sithola ini nani nani nani, ngoba kukahle kona, ngoba kuyodliwa tilwane vele. Lama standard akhona ahlukile kunala ngumbila lomhlophe. So ngakhanza lokho kuyi niche market for me, whereby ngiyakhona kukhicita ngemali lephasi. Ngiyakhona nokufuca umkhicito ube mningi emakethe. So luhambo lwami vele bewulunjalo, babehlatshwa. Hey mbukeli, ungathi ngabe siyabinza sike sinambithe na indzaba yaleli jaha liswati linqane nali lambi kwami, 112 hectares. Ngiqansi kumbe wende liphutha, utasiqhaqhisela masibuye ekhefini ukuthi hayi, bengende liphutha, bengifuna ukuthi 12 hectares, kumbe utawenda njani. Babukeli, letinto tiyenteka emaswati laka lakhuluma siswati, lakhulela kangwane, ngosiyama batana na Bill Gates. Labantu batana nje nathi nje, bafana nje nawe, bayadenda letinto tenteke. Masibuye ekhefini mbukeli, sitambutisisa simhlole nokuthi uluswati mbamba uyatata itisho yena lo. Kutakwendeka konke ke lokho mbukeli masibuye ekhefini. Kwanyalo setawuthi shelele ekhefini. Asiphinde sikwamukele mbukeli ehlelweni Young Climber. Namhlanje nasihleli naBanele Bennett. Sowushilo ke ukuthi ufunzile kwagogodzela, baze bamtshela ukuthi sengimaster. Wathi makabuya la kaNgwane wathi hayi, ngiyacela kuba ngimaster manje ngicashwe ngumhlaba. Usitshelile ke ukuthi sowusebenta indzawo lenganga 112 hectares. Uchasisile ke ukuthi naye ukhulela kaNgwane, wafunza khona la kaNgwane, inyuvesi yethu le khona lela kaNgwane. Babe Bennett, bengicabanga masaya ekhefini ngokuthi kumbe utawubuya uthi gogri bowudlala, uthi te 112 hectares. Lo muntu utawubuta umkhanza 112 hectares udzinwephi, wenda ngani wena lokuqabanga? Masathi lamane ngathi hawu, mangathola nje le hectare nje, nkosi yami, khona lengakwenda yenda lo 112 1 udleni le kwenta uqansi ungamsebenzisa 112 hectares. Number 2, le stamina lezile yokuqhubeka, lo munye makathola lokukhulu bese soyayekela, so mile manje emadolweni. Wena wenda ngani lokuqhubeka ugogodzele, nekuthi ke ngidinkinga tini lekudzinga ukuthi utinqobe uze ufike lapho? Ngiyabonga babehlatshwanga. Yes, ngidawuphinze ngisho ukuthi ngenda 112 hectares purely sangalana. Lokwangenda ukuthi ngingenele lo mkhicito losetulo lo ngangalo 112 hectares, ngiyakhumbula nangithenga sikhulumba sami, ngisithenga brand new, ngathi yathi kuze sikhulumba lesibuse imali kumele ngisisebenzise sterek. Nangisebenzisa, nangithi ngiyasebenzisa, ngoba mina lokukahle ngami angilimi ukugucula umhlaba uze ugucuke ngazuthi ngiripha once in 3 years. Bese ngiyadesa all these 2 years. Ngiyadesa. Nangithi ngiyadesa, ngikhanze ukuthi ngiyamdesa 10 hectares ngelanga. Hawu, bathi yabuka, hawu, nafiyo le ngimsebenzisile mncane kangaka. Wayingayivuli lenzawo. Ngayivula, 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 ngatikhanza leli plaza lami lelidzala ngilima 30 hectares. Hawu, sengicedzile kanjalo. Ngathi ngithi nhlo ngalana kubo Malkens, ngithi ngiyabuka, ngakhanza kune institution. Inemhlaba uhleli. Ngayi approach, ngathi hawu bonkosi, mina ngicela nje kunendela umbukiso. Ngawubhadala nje emathodlana langaka. Hawu, bathi bona hayi, khululeka. Ngathi nangifika lapho ngavula umhlaba, ngalima, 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 ngahlanyela, bathi abazange sebakubone lokho nje. Ngathi nangisuka lapho nasokuhlanganisa kwenta lo 112 hectares. Umhlaba utholakala njani kaNgwane? Ungasho ukuthi kulukhuni but akusilukhuni. Hulumende weMaswati unato tindzawo. Takhe lapho khona afisile ukuthi emaSwati ati-applyele, atisebenzise. Ke wona futhi uhulumende uchacha kancane. EmaSwati kumele akusebenzise lokho. Two, nale mihlaba lemakhaya yabo yetikhulu boshifu, ikhona indzawo nje lehleti. Na uconza etikhulwini ucela leto tindzawo leto tingakuniketa. Umuntu lomusha njena bakukhutsata vele lokho. Kwesibili noma ke kwesithathu, indzaba yetimali. Ngoba phela imali uthola lo mhlaba kuletinye tindzawo. Letigulumba nje lotishoko, imihlaba yonke le ndzawo. Imali. Inhlanhla yami ngumuntu lokhona kona lokusave imali. Angisumuntu lokhanza sengishayela timoto letinjani letinjani. Ngiyakufisa lokho, yes. Kepha ke ngitsite cha, kwanyala sengisebenze. Sengidakubona lokho later. Nangiseva ke, awu, ngithi ngiyabuka imali yami iyabangaka. Hayi, ngayi yo approacha baka John Deere, mhlambe batanginiketa sigulumba nge-discount noma ke banginete ngesikwelede. Nembala bakhona kunginiketa sigulumba. Nekwakha buhlobo nebantu enisebenzisana nabo. Sigulumba sami sekucala ngasithenga kulomunye umlungu. Angithandzile nje lo mlungu ngendlela lengisebenza ngayo. Wathi, "Awu Bernard, mina nasisigulumba nasi utangibhadala mhluzana uba nemali." Hawu, ngabonga ngagangatha. Thatha sigulumba, service, sangena ensimini. So kumcoka ukuthi na usawenda lo msebenzi wakho, yati bantfu. Ubati bantfu lo tawusebenta nabo, labo lobacashile, nalabo lobathengisela. Nalabo labatakusita ngetinsita tabo, na service providers. Nawaphethe kahle ayakurecommenda embili. Ngilapho mina la ngithi nginemandla ngakhona. Mhlambe Bennett, asesike nje mhlambe sisuse naliphukuphuku mhlambe kulomnye umuntu lomusha noma mhlambe kumbukele ekhaya. Kudalwa ungathi nje sibele emuva. Udelwelana uluswati, ufunzelana noahleze wena uqhamuke soqhamuka ngendiza mawumncane wakwa eNew Orleans kuphi tindzawo tebelungu, sofika vele lana sosishaya ngementality vele ukuthi cha, vele not born and bred eSwatini. Kukhula kwakho usuka lana yini? Ungumsinsi wekumina? Kunjalo baba Hlatshwa, mina ngumsinsi wekumina la. Labadiko ke bayasathi ukuthi sine baka Bennett simalangeni. Sekutaba indzaba yangelinye ilanga. Kepha ke basathi thina ukuthi baka Bennett singemalangeni ngoba babe lotala babe mkhulu wami bekuthiwa nguBen Dlamini. Oh, okay. Ukuthi kwabe sekwendakalana emva kwaloko sesidayicoca le. Ngisuka indlu yakethu isuka eCroydon ngasemliba. Ngasuka khona thina indlu yethu. Ngekusebenta ke nani sabese ke sesiba nhlanhla sesicwala lonke lelive. Kepha ngiliswati mina ngidalwa. Babe longitala kona make longitala kuba amaSwati phaca. Lokunye lengathi kwangenda ukuthi lento ye agriculture ngiyithandze. Sikhule thina ekhaya nakuthiwa uhambane kagogo ngiyabhekisa. Hey, lapho niyobamba likhuba lize liphele likhuba soluhlakula. Akuthiwa hamba uhlakula ingadze, uhlakula ingadze ube lidzaka. Sathi nasifika ekhaya thine sakhanza kunetigulumba. Leti wenta konke lo msebenzi lo. Bekude lokuhlupheka lokubona lengaphandle. Lokwenta ukuthi abantu labasha bakubalekele kulima. Kubamba likhuba. Kulandzela sigulumba ngemuva ngekufaka inhlanyelo. Kuvuna ngesandla. Kubanga vele ukuthi lokho umuntu lomusha ayikubalekele ndvulo yathi hey, bengikhule ngihlupheka mina ekhaya. So ngitsite mina ngifika mina. Ekhaya ngakhanza ukuthi cha, tikhuluma tikhona. Futhi akulandwa umuntu wangaphandle atoshayela sikhuluma. Umuntu wangaphandle ulandzelwa ukuthi utanifundisa sikhuluma sishayelwa njani. Nasenifundzile-ke asendatibonela. Kepha mhluzane kumele kuguculwe, kuguculwa nini lakhaya. Lokho kwenta ukuthi uyitsandze lento. Ngiyabona. Ngoba sibafana kude into esiyithanda njengeduma kwenjini. Njalo. Nazo kuthiwa igibela tukwayo ke lenjini, hawu, utawugibela kuze kuse. Uzukhutwe ngulomdzala, ukhutwa ngumake ekhaya ukuthi ah, usala umbuyisa bo. So lambile awutiva wena ngoba usetulo esikhulumbeni. Kumnanzi. Kumnanzi kepha uyasebenza. Yabo. Kepha le makhaya kuhlukile kakhulu. Kuhle kakhulu. Ngiko ukuthi kusenelishintsho leliningi lemele lendeke la tekulimeni. Ngiyabona. Ngikhulumela embileni kakhulu. Ngoba ndawubekisa njena la tilimi edibhidweni. Kude namunye lo angitshengisa sithombe somuntu lomhlophe lophethe imfoloko alima. Kepha thine siba endlule emnyama sifuna kuvela ethombeni siphethe imfoloko. Ngoba vele siyayisebenzisa le mfoloko sterek. Bona bayisebenzisa imfoloko. Kena imshini. Kena imshini, kena imshini, kena imshini. Isikhathi siyaseveka. Tindleko tiyaseveka. Emakethe umikisa yini? Umkhicito longiyo. So ke sifika kanye kanye le market. Ithi market, awu cha, mina intsengo yami ithide. Uthi wena, ha. Wena uthi bayakudoja. Bangidoja. Alothi vele usebenze. Ubuka amandla akho, ubuka imfomo yakho loyifakile lana. Yena ngalawo. Akanankinga uthi buyisana. Uthi buyisana. Ansi lomkhicito omnengi. Ngemfoloko ungafika phi ngemfoloko nje? Yeah, no, ngiyakuva. Ngelikhubu ungafika phi ngelikhubu? Yeah. Kube mina bengisenza abantu bahlakule lamasimu langaka bendawathini. Yeah. Ngake ngaya kulenye conference esikhwahlandi kukhala balimi betihlahla ema fruits. Bathi bona bakunyuse i minimum wage eSouth Africa. Bathi awu vele nani industry yawo itawuwa le industry. Bafika bembili bathi mina umuntu engimdzingako ungidriver kuphela. Longakafunzi nginangi lotawulungisa daladi. Kuthi tingangeni ingoma. Umuntu ofunzile umuntu ushayela sigulumba kuphela. Kuhlakula sigulumba. Ngoba phela likhula liyafundwa. Kofela sigulumba. Kufaka amakhabeni ufaka sigulumba. Kuvuna nyalo sekuvuna sigulumba. Seniyalandzela nje nigwalime nakhona lokusele mabe bowile umbilo uyiswe ngumoya. Kepha ke naloko kuba kuncane. So vele kumcoka usekhaya nanifika ekhaya nakunetigulumba nidade tikhuluma nishayele. Yeah. Hey, mbukeli, isikhathi kaNgilamba sesiphelile. Ngalesekhandi linye babe Bennett, ngabe amagama akho ekugcina ngathini? Kukhuthatha abantu labasha. Emhlabathini kunemali. Emhlabathini kunempilo. Kude lokwakhiwe lamhlabeni longafile longaqhamuka emhlabathini. Kude. Konke lokubonako ukuqhamuka emhlabathini. Langasiyo sibhidvo, nangasiyo silimo, leyo mineral iqhamuka emhlabathini. Kuningi lesingakwenta ngemhlabathi. Awu uyadivela mlomusha konke lokubonako kuchamuka emhlabathini. Awu siyethemba ukuthi mbukeli khona lokutholile ehlelweni asasho njalo Bennett ukuthi asifunze sifake imishini esitawukhona ukuthi sithuthukise imikhicito yethu. Awube kuhle kuhlala kanye nawe mbukeli ehlelweni. Sembe sikutaba kuhle kubuka tinhlelo letilandzelako. Inkosi ikubusise. Bye bye.